Bon, c'est bon, tac. T'as pas peur pour la route? Non. Ça va le faire? Ça va bien se passer. Ça va y aller, voilà. Ça va bien se passer. 3 heures de route. Ça va plus coquer, hein. S'ils sont non armés, par contre, si on les shoot, c'est nous qui sommes out. D'accord. Okay. Il n'y a pas de règle de musique. Possible de trouver quoi sur les civils quand on les fouille? Par exemple, ils peuvent peut-être avoir des armes, indices, tout ça, ça on n'a pas d'infos là-dessus. Et il faut savoir que si vous êtes contaminé, donc la fumée c'est dans un rayon de 5 mètres ou bien dans une pièce, il faut qu'on appelle le QG et il faut que le gars retourne ici en décontamination. Fais voir. Ça c'est le Une fois qu'on l'a, il faut qu'on... Ah, bah, c'est bon, je vois qui c'est. On fouille le bâtiment à la recherche de renseignements, tout ça, on peut poser des questions aux chimistes. Fenêtre au fond là. On avance, on avance. Out. Sniper. Vas-y, on passe à droite la caque là. Allez, tic et tac en avant. Go, go, go. Putain, il y a un clocher.